everyone, my name is Camille Gribbons, and today I'm going to be talking to you about the challenges and learnings from designing for a market completely different from your own. Why is this relevant for you? Well, most of the top tech companies in the world for UX designers are growing on a global scale. And localization is becoming more and more important in order to break into markets with different standards and expectations. Throughout my past year and a half working at Booking.com, I've been lucky enough to work on a new project called Booking Local, which is Booking's attempt at building a completely localized app for the Indonesian market. One thing to understand is that my team has been building this app in Amsterdam, which is 11,357 kilometers away from Indonesia, which has caused a lot of unique challenges. We learned a lot during this project, and I'm hoping to pass on some of these learnings to you today. はい、皆さん、こんにちは。私の名前はカミーユ・グリボンズです。今日は皆さんに自分の国と全く違う市場向けにデザインした経験を通じて得た学びやチャレンジについてお話ししたいと思います。なぜこれが皆さんに関連があるのでしょうか。UX デザイナー界において最高レベルにいるほとんどのテックカンパニーはグローバル企業規模で成長し続けています。そしてその土地柄に合わせるローカリゼーション戦略は自分たちの国と異なる基準や期待を持つ市場に入り込んでいくためにますます重要になっています。Booking.com で働いた経験を通じて Booking ローカルという名の新しいプロジェクトに取り組めた私はとても幸運だと思います。Booking ローカルとはインドネシアの市場に完全に特化した旅行関連アプリを作るという Booking の試みです。一点申し上げておきたいのが、私のチームはこのアプリをインドネシアから 11,357km も離れたオランダのアムステルダムで作り続けたということです。このことによりたくさんユニークな挑戦が生まれました。私たちはこのプロジェクトを通じてたくさんのことを学び、これらが皆さんにとって何かお役に立てれば幸いです。So before we jump into the presentation, here's a quick bit of background on me and my journey around the globe. To start off with, I'm American and I grew up in Phoenix, Arizona. When I started university, I got to study for a year in Brisbane, Australia, where I worked as a junior designer while going to school. This was when Indonesia first came onto my radar because Bali is the travel destination of choice for Australians, and it was actually the place where all my friends were having their honeymoons. Upon finishing university, I immediately started working at Booking.com in Amsterdam, where I was then exposed to not only the European market, but given the opportunity to learn about designing on a global scale. Booking is famous for being a data-driven company and is known for using their A/B testing optimization method to become the global entity that they are today. The funny thing is, even though Booking.com is famous for their small step experimentation method and for being a global company, they actually have the strongest hold on the European market and are known in places like Southeast Asia, but are not the travel app of choice. Knowing this, they created a track called the Next Billion Travelers, which is where I was working. If any of you recognize the name, it's because it was inspired by Google's Next Billion Users initiative. Regardless of whether it's targeting travelers or internet users, the initiatives target countries who are now catching up with the Western world in terms of technology, economy, and internet access, meaning that they are potential customers for any company that offers a digital product. However, these users have a much different needs and expectations to what Booking offers, meaning that small step optimization was no longer going to cut it. As part of the Next Billion Travelers team, we had to find a unique solution and work with new product development methods. That's where my project, Booking Local, comes in. プレゼンテーションに入る前に、ちょっと私の経歴についてお話しします。まず、はじめに私はアメリカ人です。アリゾナ州のフィニックスで育ちました。大学に入った時は1年間オーストラリアのブリスベンで学び、学校に通う傍らそこでジュニアデザイナーとして働いていました。インドネシアのことを初めて知ったのはオーストラリアに住んだこの期間のことです。というのも、インドネシアのバリ島はオーストラリア人に人気の旅行先であり、私の友達も全員ハネムーン先として選んでいたのです。大学を卒業すると、私はすぐにアムステルダムにある Booking.com で働き始めました。そこではヨーロッパ市場だけでなく、世界規模の市場に向けてデザインすることを学ぶ機会を与えられました。Booking はデータドリブン企業であることで有名で、かつ A/B テストを用いた最適化手法により、今日の姿であるグローバル企業になったことでも知られています。ヨーロッパ市場ではシェア1位を取り、遠く離れた東南アジアでも知られています。それなのに旅行アプリの選択肢として上がってこないというのはおかしな話ですよね。Booking.com は自社アプリが選択肢に上がらないという事実を知って、次の10億人の旅行客というトラッキングを作り、現在私が担当しています。
次の10億人というフレーズに聞き覚えがある方もいらっしゃるかもしれません。お察しの通り、Google が発表した次の10億人ユーザーからインスパイアされた表現です。ご存知の通り、プロダクトやサービスが先進国で一定行き渡った後の新興国でのユーザー層を探る概念です。旅行客かインターネットの利用者か、どちらをターゲットにしているかにかかわらず、この取り組みは技術、経済、そしてインターネットアクセスの観点において、欧米に追いつきつつある国をターゲットとしています。つまりデジタルプロダクトを供給しているあらゆる企業にとって、彼らは潜在顧客になるという意味です。しかしながら、これらのユーザーは Booking が提供するサービスに対し、全く異なるニーズや期待を持っていたのです。こまめに最適化を図る従来の手法ではもはや解決できませんでした。次の10億の旅行客プロジェクトチームの一員として、私たちはユニークな解決策を見つけ出し、新しいプロダクト開発の手法に取り掛からなければなりませんでした。これが Booking がインドネシアでスタートした時点での状況です。So Booking took on this project for a few reasons. To start with, the Booking.com product isn't localized for the Southeast Asian market. On a shallow level, the UI is nothing like what the user expects to see compared to other products in the market. We'll get into that later in the presentation. But on a deeper level, Booking actually doesn't offer any of the payment methods that are used in the Indonesian market. They don't trust pay at hotel there, and a lot of budget bookers in the market don't have credit cards. So if they go to book a hotel on Booking.com, they actually can't anyway. The second reason is the perception of Booking.com in Indonesia. Pricing and deals is the single biggest factor in getting a guest to book in Indonesia. Booking isn't seen as the site to go to when you want to get a good deal on a hotel. It's seen as a luxury brand that's expensive and where you go if you want to book a trip to Europe. So we know what Booking Local is, and we know why Booking.com isn't successful in Indonesia. But the last question is, why are we focusing on Indonesia? Why not somewhere else? まず最初に Booking ローカルとは何かについて説明させてください。Booking ローカルは Booking.com 同様、旅行者がホテルを探して予約するのをお手伝いするサイトです。Booking ローカルの特徴は、インドネシア国内のホテルのみを対象としたインドネシア人専用のアプリだということです。ウェブサイト全体は母国語のインドネシア語で書かれ、英語に切り替える機能すらないのです。異なる言語のプロダクト開発に1年取り組み、途中でいくつかインドネシア語がわかるようになりました。Booking ローカルのサイトでは Booking.com に掲載されたホテルを表示しますが、Booking ローカル限定で掲載するホテルもあります。ジャカルタにあるマーケティング運営チームは Booking ローカルだけを担当しているからです。ジャカルタのチームは Booking.com のプラットフォームではリーチできないような地元の格安ホテルとも契約しています。つまり Booking ローカルは独自のコードベースを使った独自のプロダクトで独自のビジネスモデルを作り上げるいわば Booking.com 内の小さなスタートアップ企業なのです。In a year in search insights report, Google has declared Indonesia as the largest and fastest growing internet economy in Southeast Asia. Why? ちょっと先ほどスライドが1枚飛びましたので、そちらの方は訳追加させていただきます。ブッキング社がブッキングローカルというプロジェクトを始めたのにはいくつか理由があります。まずはじめにブッキング社のプロダクトは東南アジア市場にローカライズされていないことです。表層的なレベルで言うと、Booking.com サイトの UI は東南アジア市場のユーザーにとって見慣れないものなのです。これについては後ほどお話しします。より深いレベルで言うと、Booking.com のサイトでは、インドネシアでは一般的な方法での支払いができません。インドネシアではホテルの現地支払いは敬遠されますし、格安ホテル利用者の大半はクレジットカードを所持していません。Booking.com サイトを訪れても予約する方法がないのです。2つ目の理由は Booking に対する認識です。インドネシアで予約を獲得するための最大の要因は価格設定とその内容、つまりお得かどうかです。しかし、インドネシアでは Booking はお得にホテルを予約できるサイトではなく、ヨーロッパに行きたいときに利用するサイトであり、いわば高級ブランドです。以上が Booking ローカルの概要と Booking.com がインドネシアで成功しない理由です。では、なぜ我々は他のどの国でもなくインドネシアに注目したのでしょうか。Google は毎年発表している検索ランキング、イヤーインサーチにおいて、インドネシアが東南アジアで最も大幅かつ急速にインターネット経済を成長させている国であると宣言しました。その理由は何でしょうか。インドネシアは人口が非常に多い国ではありますが、インターネット経済の成長に関してだけなら、なぜベトナムやタイではなかったのでしょうか。Cool. So, because they have internet now.Also, according to Google, the number of people accessing the internet in Indonesia has grown from 29% in 2013 to 56% in 2017. And in addition to this, daily internet
daily internet usage has increased from 49% in 2013 to 79% in 2017. So what does this mean? それはインドネシアですでにインターネットが普及しているからです。Google によれば、インドネシアでインターネットにアクセスできる人々の数は2013年には 29% でしたが、そこから2017年には 56% まで伸びています。さらに日常的なインターネットの利用率は2013年には 49% だったのが、2017年には 79% まで伸びたというのです。では、これは何を意味しているのでしょうか？ Everyone is shopping online. They are booking online, ordering online, buying tickets online, sharing their lives online, and everything in between. And this is why so many companies are dying to win this market, because of the huge potential. 誰もがインドネシアではオンラインで買い物をしているのです。インドネシアの人々はオンラインで予約し、オンラインで注文し、オンラインでチケットを買い、オンラインで生活を共有しています。そしてこの大きな可能性こそが非常に多くの企業がこのインドネシアのマーケットを勝ち取りたいと切望している理由なのです。So unfortunately for Booking.com, we've got some stiff competition in the market. Knowing that people are now booking their travel online, a few local players have risen to the top as being the best travel apps to use, with the #1 travel app in Indonesia being Traveloka. Traveloka has spent the last 7 years in a pricing war with the other big players in the market, and winning. How do you win a pricing war? You throw money at the customer in whatever form possible, whether it's giving exclusive discounts, deals, coupons, or just straight up giving them money. Indonesia is a great place to be right now as a consumer, but not so great as a business. As a matter of fact, most of these businesses in Indonesia aren't making profit. They're actually losing money in an effort to win the market. In the race for market share, you can see on the slide that Booking is falling behind. This was the challenge my team was given. In our small product team of 6 people, we were told we needed to win Indonesia. Booking.com にとっては残念なことに、インドネシアの市場では熾烈な競争が起きていました。インドネシアでは旅行の予約はオンラインが主流です。インドネシアの国際アプリがいくつか旅行アプリの上位にランク付けされており、1位はトラベロカというアプリでした。トラベロカは過去7年もの時間をかけて他の競合企業との価格競争を繰り広げ、そして勝ったのです。どうすれば価格競争で勝てるのでしょう。特別な割引やお得な情報、クーポンを提供したり、または直接お金をあげるなど、とにかく可能な限り顧客にお金をジャブジャブ使うのです。インドネシアは今消費者サイドとしてなら素晴らしい場所です。しかしビジネスとしてならそうでもありません。事実、インドネシアのこういったほとんどのビジネスは利益を上げているように見えますが、実際には市場の価格競争に勝つためにお金を失い続けているのです。市場シェア獲得争いにおいて、この右側のグラフを見れば遅れをとっていることがお分かりでしょう。これがまさに私たちのチームが与えられた使命でした。6名で構成された小さなプロダクトチームで私たちはインドネシア市場において勝つことを求められたのです。So now let's start at the beginning of the story, now that you have an idea of the challenge that was in front of us. We'll call this part of the story Phase 1, and it's very important to note that all of this was done before we visited Indonesia for the first time. これで私たちのチームに待ち受けた困難がどのようなものであったかある程度お分かりいただけたと思うので、どのようにこの状況でインドネシア市場での勝利に向けて取り組んでいたか最初からお話しします。このパートのお話はフェーズ1と名付けましょう。1点お伝えしておきたいとても重要な点が、これはインドネシアに一度も行ったことがない状態での取り組みであるということです。Before we all visited Indonesia, we had a few assumptions about our users based off of the brief we were given, what we could find in regards to previously done research, and stories about the market. The first assumption, we were told that even though the internet is a new thing in Indonesia, it's still pretty slow, so we needed to have the lightest website possible. This meant no animations, minimal images, and nothing that could increase the load time of the site. The second assumption, we knew a use case of booking a hotel was to stay in the capital, Jakarta, for the evening because traffic heading home was just too bad or you wanted to stay and party. So to us, this meant that you just wanted to book the cheapest hotel possible as fast as possible. You just needed the very basic amenities and a bed to sleep in and you were set. On the flip side, we were told that these budget hotel owners had no idea how to use any sort of system to manage their hotel or their bookings online.
they mostly just had walk-in customers before, and that they had these really old cell phones to manage online booking. チーム全員でインドネシアを訪れる前、得られた情報や過去に行われたリサーチで発見できたこと、そしてインドネシア市場に関する情報に基づいていくつか仮説を立てました。仮説1、インドネシアではインターネットが新しいものであるにもかかわらず、回線がかなり遅いという情報を得ていました。そのため、できる限りウェブサイトを軽いものにする必要がありました。これはつまりアニメーションなし、画像は最小限でサイトを読み込むのに時間を増やすものは一切なくすということです。仮説にホテルを予約する利用事例は夜に首都ジャカルタに滞在するためであることが分かっていました。帰り道とても道路が混雑しているため、もしくはパーティーに出かけるためです。そのため極力早く最も安いホテルを予約したいのだろうという仮説を立てました。基本的なアメニティが最低限あり、寝るためのベッドがあるようなホテルが求められていると考えたのです。一方で私たちは格安ホテルについて次のような情報を得ていました。オーナーは宿泊管理のシステムやオンライン予約システムの使い方が理解できていない。一元客の利用がほとんど。とても古い機種の携帯電話でオンライン予約管理をしているといったものです。So to summarize the assumptions in the last slide,The hypothesis we were testing for our guests was last-minute budget bookers want to go through the book process as fast as possible with low data and internet usage and on mobile only. 最後のスライドで仮説をまとめると、ゲスト、旅行者向けに立てた仮説では、格安ホテルを宿泊当日の土壇場で予約するユーザーは、できる限り早くかつ少ないデータ通信量でモバイル端末だけで予約を完了したいというものです。On the hotel owner's side, we went with the hypothesis that budget property owners want the simplest mobile experience possible for managing hotel bookings, inventory, and listing. ホテルオーナー側で立てた仮説はこうです。格安ホテルのオーナーはできる限りホテル予約や管理に関してシンプルなモバイル上のユーザー体験を望んでいるというものです。So, with these hypotheses and our limited knowledge, we built the first versions of the guest and hotel owner apps within a month and hopped on a 14-hour flight to Jakarta, Indonesia to meet the team there, learn a bit about our users, and user test our product. As with any project in its beginning phases, and as I'm sure you all have come to learn on your own, the first assumptions you make about any user are never going to be completely correct, or in our case, correct at all.We were hit with our first reality check shortly after we landed and met the team. Imagine this. I am still jet-lagged from a 14-hour flight halfway across the world. Indonesia is the hottest and most humid tropical environment I have ever been in, and as an American, I was suffering from being in buildings without air conditioning. Despite the exhaustion and shock from the weather, I was still excited to finally meet the other half of the team.これらの仮説と限られた知識をもとに、最初のバージョンの宿泊者向けおよびホテルオーナー向けのアプリを1ヶ月ほどで作りました。そしてそのアプリを携え、14時間のフライトを得て、インドネシアのジャカルタに降り立ちました。現地チームにあって、さらにもう少し現地ユーザーについて学び、アプリをユーザーテストするためです。どのプロジェクトの初期段階でも言えることで、かつ皆さんもご経験があるかと思いますが、最初に立てたユーザーに関する仮説は完全に正しいということはありえません。私たちのチームにおいては完全に間違っていました。インドネシアに到着してチームに会ってすぐリアリティチェックを行いました。想像してみてください。私は地球の半周分ほど14時間のフライトをかけてぐるーっとやってきて、まだ時差ボケの最中です。インドネシアは本当に暑く、私がアメリカ人として経験したことのないくらい湿度の高い熱帯環境です。エアコンのない建物の中で私は苦しんでいました。天候のショックと疲労にもかかわらず、私はついに現地スタッフに会えてとても興奮していました。We arrived at the local office, where the first thing I see is a whiteboard with a bunch of sketches and a list of things to address with us, with the very top item being, "This design sucks." So I was shocked to the point where I was like, nah, they must not be talking about what we made. I designed for the user that I was given. But guess what? The assumptions about the users we were given was completely incorrect.You might be asking yourselves, why didn't they find this out earlier? Well, in an effort to protect the team, our original product manager had all communication go through him as some sort of information gatekeeper. So this was literally the first time I talked to the team in Indonesia and got their feedback because the product manager never gave it to me.
The team in Indonesia realized very quickly that I never got any of their feedback they were giving and immediately stopped viewing me as the enemy and started educating us as much as possible on what we were doing wrong and sharing their knowledge of the market. We learned all about how bright, fun color palettes are essential to the UI and branding of products in Southeast Asia and about different UX patterns for the most popular brands in the target market. After this, we jumped into our user testing, where our findings supported everything the team told us and more. 地元のオフィスに到着し、最初に見たものはたくさんのスケッチと私たちがやるべきリストが書かれたホワイトボードです。そして何よりホワイトボードの一番上には、このデザインは最悪だと書いてあったのです。私は、最悪だわ。私たちが作ったアプリのデザインについてのコメントではないはずだわ。だって私は現地ユーザーのためを思ってデザインしたんだもの、と思うほどショックを受けました。しかし実際のところはどうだったのでしょう。インドネシアのユーザーに関する仮説は完全に間違っていたのです。きっと皆さんもこう思うでしょう。なんでもっと早くこのことがわからなかったのだろう。チームの名誉のために言うならば、現地チームのプロダクトマネージャーが情報の門番のような役割を担っていて、すべてのコミュニケーションは彼を通して行われていました。ですから私たちが個々のチームメンバーと実際に話をしてみてフィードバックをもらう機会を持つのは今回が初めてでした。プロジェクトマネージャーはこの日まで私たちがメンバーと直接話す機会を決して作らなかったのです。インドネシアチームのメンバーたちは自分たちのフィードバックがオランダチームに何も届いていないということにすぐさま気づき、私たちを敵視するのをやめました。そしてオランダチームからのアウトプットの何が間違っているのかについてできる限りのことを教えてくれ、現地市場の知識を共有してくれるようになりました。私たちは東南アジアのプロダクトの UI とブランディングにおいて明るくて楽しい印象の色使いがいかに重要であるかや、ターゲット市場で最も人気のあるブランドの様々な UX パターンについて全てゼロから学びました。その後ユーザーテストを行い、現地チームが教えてくれたこと、そしてそれ以上のことが調査結果によって裏付けられたのです。Here's what we showed the user. これが実際にユーザーに見せたものです。As you saw briefly in a previous slide, our first design of the product looked like this.Minimal and quick with a subdued color palette. It gave the user only the very basic information about a hotel in the search results and let them book it almost immediately. They just had to add their name and phone number and the hotel was booked. We didn't have a hotel page to view information and no online payment. They were expected to pay at the hotel. At this point, we stuck to the booking color palette as well.The dark blue is the booking blue, and we use the orange from the color palette to add a bit of differentiation. 前のスライドで少しお見せしましたが、私たちの最初のプロダクトのデザインはこのような感じでした。控えめな色使いで必要最小限の装飾で素早い動きを実現したものです。ユーザーには検索結果でホテルのごく基本的な情報のみを与え、すぐに予約できるようにしてありました。ただ名前と電話番号さえ入力すればホテルを予約できる仕様です。ホテルに関する詳細情報ページは用意しませんでしたし、オンライン決済機能もなし、ホテルでの現地払いのみでした。この点においてはブッキングの色使いにこだわりました。ダークブルーはブッキングのブランドカラーでオレンジを加えることで少し差別化を図りました。Now let's talk about what the user expected to see. 今度はユーザーが実際に望んでいたものについて見ていきましょう。In this market, there are a few patterns that you can see here.Bright colors, eye-catching graphics, and a heavy focus on deals and promotions, and a super app that allows you to book everything in one app. During the user testing, the difference was so great that the users actually fundamentally didn't trust our app, and a majority of them mentioned that they thought that we were fraud. In terms of UX, the process of booking a hotel was way too fast. One of the users actually asked, "Wait, is my hotel actually booked?" when they finished the flow.There was disappointment that they couldn't look for deals and promotions, and this is when we learned that it's not the cheapest hotel that they want, it's the nicest hotel with the biggest discount that they want. And on the UI side, the colors were boring and the graphics were non-existent. Because of the color palette, we were seen as foreign, and a few users felt confused, saying, "Is this part of Booking.com?"These findings were illuminating and exciting because we finally had a first-hand understanding of our users and the culture that we were designing for. この市場においてはパターンはあまり多くありません。明るい色使い、アイキャッチ画像、お得な情報やプロモーションに重点を置き、一つのアプリで全てを予約できるスーパーアプリ。ユーザーテスト中、私たちが作ったものがこれらのパターンと全く異なっていたので、ユーザーは基本的に私たちのアプリを信用していませんでした。そしてユーザーの大多数は私たちが詐欺師だと思ったと述べたのです。UX の観点ではホテルの予約プロセスが早すぎました。ある一人のユーザーは予約フローを終えたとき、実際にこう尋ねました。ちょっと待って、私のホテルは本当にきちんと予約されたの？
ユーザーたちはお得な情報やプロモーションを探せないことにがっかりしていました。この時、私たちはインドネシアのユーザーが求めているものは最安値のホテルではなく、最大の割引がある素敵なホテルであることを知りました。UI の観点で言えば、色が退屈でグラフィックがないのがダメでした。色使いのせいで私たちは外国のものだとみなされ、Booking.com の一部ですかと困惑したユーザーもいました。こうした発見は勉強になりましたし、とてもワクワクする経験でもありました。デザインを届ける先のユーザーと文化をついに理解するに至ったからです。After these two harsh reality checks, it was time to go back to the drawing board. For this next iteration, we weren't going to make the same mistakes because this time we had local knowledge on our side. We eliminated the policy that everything had to go through the product manager and started working with the team not only on marketing and operations, but as consultants on the market. We trained them in quick and dirty user testing methods and had them start street testing and gathering feedback from potential users in our target market. On top of that, we created mood boards to work with the local team on a rebrand and analyze the top brands in Indonesia. これら2つの厳しいリアリティチェックを得て、また図面に戻る時が来ました。今回は同じ過ちを犯すことはありませんでした。なぜなら今回は現地の知識がしっかりとあったからです。すべてプロダクトオーナーを通さなければならないというポリシーをなくし、私たちはマーケティングと運用だけでなく、市場のコンサルタントとして1チームと協力し始めました。荒くても早くの方法で現地メンバーにユーザーテストのトレーニングを行い、ターゲット市場の潜在ユーザーを対象に該当調査を開始し、フィードバックを集めてもらいました。その上で私たちはデザインの方向性を共有するムードボードを現地のチームと作り、リブランディングを行い、インドネシアのトップブランドの分析を行いました。ムードボードとは、アイディアやコンセプトを紙面やスクリーン上にまとめてコラージュしたものを指します。写真やイラストデザイン、配色カラーパレット、テクスチャ、追記事項など何でも含めることができ、プロジェクトの進行を手助けしてくれます。There was a lot to be done, but we had to ruthlessly prioritize in order to make at least some sort of quick fix to the product while we continued to explore the market and gather learnings. With our previous user testing in mind, we created a new hypothesis, which you can see here, and added quick features that we deemed essential to be seen as a trustworthy product that people would actually use. やるべきことは本当にたくさんありました。しかし私たちはインドネシアの市場を学び続けながら、少なくともプロダクトのちょっとした優先順位をしっかりつけて行わなければなりませんでした。以前のユーザーテストを念頭に置いて、今回はこのスライドに記載したような新しい仮説を立てました。インドネシアの人々が実際に使っているような信頼できるアプリだと思ってもらえるために不可欠なちょっとした機能を追加しました。At the end of phase 1 of the product, here are 3 quick learnings that I can share with you. 1. Go to the country that you're designing for to truly understand your users. 2. Start gathering customer feedback as soon as possible in the process. And 3. Collaborate with the experts in the market, because good design is not the same everywhere in the world. プロダクトフェーズ1の終わりで一旦私が学んだ3つのことを皆さんに共有します。1、デザインを届けたい国が外国なら現地へ足を運び、しっかりとユーザーのことを理解すること。2、プロセスのなるべく早い段階で顧客ユーザーのフィードバックを集め始めること。3、その市場における専門家と協働すること。いいデザインというのは世界中どこでも同じというわけではない。Now let's jump into phase 2 of the product. ここからはプロダクトフェーズ2の話に入ります。At this point, design thinking played a crucial role in how we defined our next set of hypotheses we wanted to test, and really kickstarted how we considered our strategy moving forward the coming quarter. For anyone who doesn't know, I will give you a very brief overview of the design thinking process. このフェーズでは次に検証したい仮説を定義づける際にデザイン思考が非常に重要な役割を果たしました。また次の四半期に向けた戦略を考える際の気分を高めてくれました。デザイン思考が何か知らない方に向けてデザイン思考のプロセスの簡単な概要についてお話しします。Design thinking is a mindset that helps keep the user at the center of decision making. In the process laid out here, you start by empathizing with and defining your target user and the problems that they need solving. You then proceed with ideation, prototyping, and testing, and then you go back through the cycle in order to iterate with the learnings that you gathered. It's a constant cycle of learning more about your user, coming up with ideas to solve their needs and pain points, testing, iterating, and shipping validated ideas. デザイン思考とは意思決定の中心にユーザーを常に置き続けることを手助けしてくれる考え方、マインドセットです。ここに書かれているプロセスでは、まず共感するところから始め、
そしてターゲットとなるユーザーが誰か、その人たちが解決したい問題は何か定義します。その後、アイディア、プロトタイプ、テストと続き、そして集めた学びを反復するために元のサイクルに戻ります。デザイン思考とはユーザーについてより多くのことを学び、ユーザーのニーズや問題点を解決するためのアイディアを考案し、テストし、繰り返し、そして確証を得たアイディアを実装していくという途切れることのないサイクルなのです。An easy way of exercising design thinking is by doing it with structured activities in a design sprint or a design workshop. We ended up shortening the week-long design sprint method into a 2-day design workshop focused on the first 2 phases, understanding our user and quickly ideating ways to solve their problems. To give you an idea of the structure we had for the workshop, for the first phase, we dedicated time to reviewing user research, defining our target user and target market, identifying user needs, and analyzing some of the biggest brands in the market. After that, we did some sketching activities, split up into groups and created paper prototypes, and ultimately voted on which features we came up with separately and as a group that we thought addressed our user needs the best and that we wanted to test. デザイン思考を実行する簡単な方法は、デザインスプリントまたはデザインワークショップで構造化されたアクティビティと一緒に行うことです。通常なら1週間かかるデザインスプリントの手法を最初の2つのフェーズにフォーカスした2日間のデザインワークショップに短縮しました。自分たちのユーザーを理解し、ユーザーが持つ課題を素早く考え、解決策を生み出すというフェーズにフォーカスしたものです。このワークショップの構造を理解するために、まず最初に自分たちが行ったユーザー調査のレビューや、ターゲットユーザーとターゲットとなる市場の定義、ユーザーニーズの特定、そして市場で最も力を持つブランドの分析に専念しました。その後、グループに分かれて紙のプロトタイプを作成するスケッチのアクティビティを実施しました。アクティビティの最後には、個人あるいはグループで作った機能のうち、ユーザーニーズを最もよく体現し、ユーザーテストをしてみたいと思ったものがどれか、みんなで投票を行いました。Here's an example of one of the sketching activities we did called Crazy Eights. Basically, you have to sketch 8 ideas in 8 minutes, 1 minute per idea. こちらの写真は実際に行ったスケッチアクティビティの例です。このアクティビティはクレイジー8と呼ばれ、8つのアイデアを8分でデザインするものです。つまり1アイデアの制限時間は1分しかない計算です。At the end of the workshop, we had a set of wireframes that we knew we wanted to test that were a combination of the best of everyone's ideas, which you will see in the slide above, our wireframes. I want to emphasize how important it was here to include everyone on the team. By allowing everyone to design and come up with ideas for the product, we ultimately had more buy-in from the team because there was a greater sense of ownership. ワークショップの最後には、スライドにあるようにひとまとまりのワイヤーフレームを作ります。これはワークショップでみんなで出し合った自分たちがテストしたいと思うアイディアを組み合わせたベストな形です。私が一番お伝えしたいのは、チーム全員を巻き込むことがどれだけ重要かということです。全員がプロダクトの設計やアイディアを思いつくことができるようにすることで、当事者意識がより増したため、チームからより多くの賛同を得ました。Following the design workshop, I spent the next 2 weeks creating a high-fidelity prototype based off of the wireframes with the ideas we knew we wanted to test, which you'll see here. Let me just start by saying, when we left our design workshop, we felt excited. We thought we had some really innovative ideas that were seriously going to disrupt the market. For example, Indonesian users are obsessed with Instagram. It is the #1 app in Indonesia. So we thought it would be great if we had a deep Instagram integration, using hashtags to search for a hotel, find out which hotels Instagram influencers stayed at, log in with Instagram, etc. デザインワークショップに続き、次の2週間は私たちがテストしてみたいと投票したアイディアのワイヤーフレームを元にした完成度、忠実度の高いプロトタイプを作成しました。現物がこちらのスライドです。デザインワークショップを終えたとき、私たちは本当にワクワクしていました。自分たちはインドネシア市場を揺るがすような本当に革新的なアイディアを思いついたと思ったのです。例えば、インドネシア人のユーザーはインスタグラムに夢中です。インドネシアでナンバー1アプリがインスタグラムなのです。そのため、ホテルを探すハッシュタグをつけたり、インスタグラムのインフルエンサーが泊まったホテルを探せたり、インスタグラムでログインできるといったインスタグラムとの連携機能があれば、喜ばれるに違いないと考えました。Because of our location in Amsterdam, we planned a trip to Jakarta and set up testing with a local research agency. We created an entire research plan and script for moderated user testing, and we were ready to go. User testing is always enlightening, and of course, here's where our next reality check came in.
私たちのチームはオランダのアムステルダムにあるため、ジャカルタへの旅やリサーチの設計は地元のリサーチ会社と共同で行いました。リサーチ全体のプラン、並びにモデレート付きのユーザーテストのスクリプトを作成し、準備万端の状態でした。ユーザーテストを実施すると毎回多くの学びを得ることができます。もちろんユーザーテストのタイミングでも2回目のリアリティチェックを実施しました。All of that Instagram integration that we thought was so innovative, the user didn't want any of it. What they did want were the slightly improved versions of the features they already expected to see that we included in the prototype. Better map search, ability to search by attraction, viewing multiple hotel photos on search results. These were all things that we included in the design that were validated. The thing is, none of them were particularly innovative. It was really surprising to see that we truly needed to fill the user's basic expectations before jumping into a brand new innovative feature on an app to book hotels. 私たちはインスタグラムとの連携を発案しました。このアイディアは現地ユーザーにとって革新的なものだったのでしょうか。答えはノーで、ユーザーは全くもってそんな機能を求めていませんでした。ユーザーが欲していたのは、プロトタイプ段階ですでに好感触だったいくつかの機能をほんの少しだけバージョンアップしたものだったのです。具体的には、より充実した地図検索機能、アピールポイントでの検索機能、検索結果での複数のホテル写真の表示など、これらはすべて調査で検証済みのデザインに含まれていたものです。つまるところ、特に革新的なものは何も足す必要がなかったということです。目新しい革新的な機能をホテル予約アプリに盛り込む以前に、ユーザーの基本的な期待に応える必要があるということを知って本当に驚きました。The key takeaways from phase 2 of the product are: 1. Design sprints aren't a magical process that will get it right the first time. 2. Design sprints are a fantastic way to come up with and test ideas quickly to gather learnings. And 3. You can never know enough about your user. Test everything. プロダクトフェーズ2で得た学びは以下の通りです。1、デザインスプリントは最初からきちんとうまくいく魔法のプロセスではない。2、デザインスプリントはテストするアイデアを思いついたり、学びを集めるには素晴らしい方法である。3、ユーザーについて私たちは何も知り得ないユーザーテストが全てである。And lastly, phase 3 of the product. そして最後にプロダクトフェーズ3についてです。We took the hypotheses that we validated and invalidated back with our learnings and continued the design thinking process, because it truly never ends. We iterated on the design, built the minimum version of the features that we validated during user testing, and then had another set of user testing to validate even further. 私たちは検証できた仮説もできなかった仮説も検証プロセスで得た学びとともに一旦ゼロベースに戻し、デザイン思考のプロセスを繰り返します。デザインの試行錯誤を繰り返し、ユーザーテストを通じて確証を得た機能については最小限のバージョンのものを作り上げ、さらにそれの確証を得るためにまた別のユーザーテストを実施しました。And now today, after all of those iterations, rebrands, and user testing, this is what our app looks like. We learned we had to first tackle the basics in the market to fulfill user expectations and gain trust. So now we're still covering the basics, but trying to do them in a smarter way that improves user experience from the other travel companies. While the basics are being built, we're investing heavily in researching our users so we can then use design thinking to strategize how we will truly differentiate ourselves in the market. そしてリブランディングやユーザーテスト、仮説と検証の反復などすべてを経て、これが現在のアプリの外観です。私たちは市場のユーザーの期待に応えて信頼を得るために、まず最初に基本的なことから取り組む必要があることを学びました。現在もこうした基本的な取り組みを行いつつ、他の旅行会社より優れた UX を実現できるようなよりスマートな方法を試しています。基礎を固めつつ、私たちは自社ユーザーへのリサーチへの投資に重きを置いています。そのため、私たちはインドネシア市場での他社との根本的な差別化戦略を考える上でデザイン思考を活用することができるのです。In conclusion, I have 3 points that you should take away. 結論としてお伝えしたいことが3つあります。Design is subjective. There is no universal design standard, and what is visually appealing to one market is not to another. 1つ目、デザインは主観的なものです。全世界で通用するデザインの基準はありません。ある市場で魅力的であるからといって別の市場でもそうとは限らないのです。Humility is key. Approach any new market knowing that you know nothing, and visit whatever country you're working on to truly understand cultural behaviors and expectations.
2つ目、謙虚さが鍵。新しい市場にアプローチする際は自分が無知であるということを自覚すべきです。自分が取り組んでいるプロダクトが使われる国を実際に訪れて、その国の文化や習慣、何が期待されているのかを真の意味で理解してください。And lastly, start by fulfilling basic user needs and expectations, and then innovate. 3番目はユーザーの基本的なニーズや期待を満たすこと。そしてそれらを満たした後でようやく初めて革新的なことにトライしてみましょう。And that's it. So write your Q&A in the questions, and I'm gonna hand it over now. 皆さん、こんにちは。ポップインサイトの森川と申します。この質疑応答のパートに関して、通訳を務めさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。では、最初にいただいたご質問からご回答させてください。初回のプロダクト持ち込み前に既存のサイト競合調査を行わなかった理由はありますか？すでに先行で、インドネシアにカラフル、グラフィカルなサイトがリリースされていたとのことでした。というご質問です。Okay, let's move on to our first question. I would like to hear about your research before entering the Indonesian market. You've mentioned that you were aware of the colorful or graphical websites and applications that were already around in Indonesian market. Are there any reasons why you didn't work competitive website analysis before you visit the country? Yeah, so basically, Booking.com has a research department. But none of them were Indonesian. And so they had collected a bunch of user research, and we did look at the competitors, but we were like, you know what? If the competitors aren't giving people what they want, we have this research that we already have from Booking. And so let's look at this research. And this research says that they want to move as fast as possible. They want to book as fast as possible. And at the time, we also were dealing with some discussions about if we wanted to use the Booking branding or not. And so when we started out, we had the combination of the research, which was done by a bunch of Europeans. So we learned that that was a problem. But also we were still debating on if we wanted to rebrand completely or if we wanted to stay with Booking. Okay, thank you very much. はい、いただいたご回答なんですけども、Booking.com はリサーチのチームを持っていらっしゃったんですけども、ただインドネシアの方はいらっしゃらなかったと。で、結局はこれが問題だというふうにもおっしゃってるんですけれども、結局のところ、ヨーロッパにベースを持たれる方が多くリサーチに当たりました。で、競合を全く調査しなかったわけではなくて、競合も観察はされたようなんですけれども、そういった競合がユーザーのニーズに本当に対応できているかどうかというところが分からなかったというポイントから、そこまで競合に対する調査にそこまで深い注意を払っていらっしゃらなかったという話です。で、それからもう一点、Booking.com のブランドをどの程度持ち込むかというところが決まってない中で、そういった環境の中で実施できる調査にも少し制約があったというようなご回答をいただきました。ご質問ありがとうございます。はい、では続いて、そうですね、2つ目のご質問に回答いただきたいと思います。はい、この事例ではユーザーがプロトタイプの良くないところ、改善してほしいところを的確にしてくれたような印象を受けますが、実際に的確な指摘があったのでしょうか？多くのユーザー調査では、ユーザー自身がどんなものが欲しいかを分かっていることは稀で、リサーチする側が分析によって導き出さないといけないことが多いので、今回の事例でもユーザーの発言と、そこから分析で導き出したことに大きなギャップがあったのかどうか伺ってみたいですというご質問です。Okay, let's move on to the next question. This person would like to ask about the user interviews. This person have the feeling that in this case, users have pointed out the points to improve your applications precisely, but were there really useful insights earned from the interview directly? In many user types of research, I feel it's difficult to grasp what the user's true demand is and should dive into deeper research to gain what the user is really thinking and what they are really wanting. I'd like to know about the gap between the actual comment in the interview and the real needs of the customer. Yeah, so we user tested, which, like you said, that's when the users take a look at our product and they point out, we see what's wrong with the product.
But then we also have a user interview session as well, where we talk to the users about, like there's a session before the user testing where we talk to them about, their travel habits and what motivates them when they travel. And I think a really big example that we found was, we initially assumed that they just wanted the cheapest hotel possible. And we built the product for that. But during the user interviews, it actually became clear that they wanted the best deal. It was all about finding the best hotel possible for the cheapest price. And that came from user interviews. That didn't come from them looking through our interface and testing that. That came from, finding out their travel habits, finding out that they wait for every single deal to come out, and they want the best hotel for the cheapest price. So it's a combination of testing and watching the user go through the interface, but also asking them questions that are relevant to your market and to their needs from your kind of whatever product your market lives in. ありがとうございます。Thank you very much. はい、いただいたご回答です。ユーザーは確かにそのインタビュー、ユーザー調査の中で様々な指摘をされるんですけれど、その後の振り返りの設問や背景に関するインタビューが重要だというお話です。今回のケースでいうと、旅行の目的など背景に関するヒアリングもされたそうなんですけれども、最も良い価格で最も良いホテルに泊まりたいというようなニーズは、行動観察からはあまり明らかにならず、事後のヒアリングで初めて明らかになったというようなお話でした。で、行動観察だけでなくて、そのユーザーの背景、例えば今回の例で言いますと、旅行をどういうモチベーションでされるのか、どういった目的で旅行にお出かけになるのかといったところを確認していくポイントが、プロセスが重要だったというようなご回答いただきました。ご質問ありがとうございます。はい。では、次の質問に進みたいと思います。次のご質問、英語でいただいてますね。ただ読み上げたいと思います。Okay, the next question has been made in English. How many members were there on the Indonesia project? And let me know each member's role. Yeah, so when we very first started, we had one front-end developer, one back-end developer, one designer, me, and one product manager. So then after that, we started to get more funding from Booking.com, and we grew to 2 backend developers, 2 front-end developers, still me as the only designer, 1 product manager, and 1 Android developer. Okay, thank you. 当初は、フロントエンドエンジニア、バックエンドエンジニア、それから、そうですね、カミルさんと、プロジェクトマネージャーといった構成だったのが、後々フロントエンド、バックエンドともに2名ずつ増になったり、あとはAndroid エンジニアが追加になったりと、そういった形で、最初は5名ですかね。最初5名だったところから、少しずつメンバーが増えていったと、そういった、人数、それから、役割を担っていらっしゃったといったご回答です。ありがとうございました。はい。では、続いてのご質問です。デザインと関わりのある言語についてもお伺いしたいです。ブッキングローカルさんでは、専属の UX ライターさんはいますか？ローカライズにおいて言語で苦労した点はありますか？というご質問です。聞いてみたいと思います。Okay. I would like to ask 2 things about language. In Booking local team, is there a dedicated member in charge of UX writing? And were there any challenging points in localization regarding the language difference? Those are the 2 questions. So when we first started, we didn't have a UX copywriter. So everything in English was actually written by me. And then we had a blog writer in Indonesia who translated everything for us. So it was a mess, and it definitely was a problem. Then they realized that because of the way that the blog writer was just translating everything I wrote, they actually hired a UX copywriter in Indonesia to then translate my English designs into something that was super localized. Okay. Which timing was that when you hired the UX writer in local market?
I would say, if you remember from the presentation, just after phase 2 started. Okay, thank you very much. はい、回答ですけども、UX コピーライターは、先ほどの回答とも少し被りますけども、いらっしゃらなかったということです。で、プロトタイピングの段階では、カミーユさんが英語で作成したものを、現地でブログを書かれていらっしゃるような方に翻訳を依頼されてたんですけども、やはり問題は多かったようです。で、ただ単に直訳されていたので、UX の観点から言うと、必ずしも適切な翻訳はなされていなかったようです。で、ただ後に、先ほどのプレゼンテーションの中で言うと、ちょうどフェーズ2に当たるような時期に UX ライター専属の方を採用されて、多くの問題を解決されたというようなご回答でした。ご質問ありがとうございます。はい、では続いて次のご質問に移りたいと思います。画像が多いと読み込みに時間がかかるというお話がありましたが、その問題とは対照的なプロダクトになっていましたが、読み込み時間が長いことはインドネシアの人々にとっては、不満ではなかったということでしょうかというご質問ですね。聞いてみたいと思います。Okay, so you have mentioned earlier that the size of images was your concern on pre-survey, but the actual product you've shipped seems to have lots of images and animations in it. And does this mean that your hypothesis was inaccurate? Yes. Okay. So basically, over in Amsterdam, someone came to us and they were like, guys, internet in Indonesia is so slow. We have to have no images, no animations, whatever. And then when we went to Indonesia, we found out they were completely wrong. They have great internet. We could easily use images and animations. So that's just an example of how halfway across the world, we were completely wrong. Thank you very much. 結論から言うと間違っていたというお話です。で、当初そういった仮説を立てていたのは、アムステルダムのあるスタッフが、インドネシアの回線はとても遅いと、画像やアニメーションを使っていけないと言っていたことに振り回されてしまっていらっしゃったんですけれども、実際に現地を訪れてみて、そんなようなことはないということが分かったというふうにおっしゃっていました。なので、これも、地球の裏側に顧客がいる中で開発を進めていく上での、難しいポイントの一つですねといったご回答です。はい、ご質問ありがとうございました。では、次の質問に移りたいと思います。はい、次のご質問英語でしていただきまして、そのまま読み上げたいと思います。はい、How long did you take from kickoff to your first launch? I think it means about the application. Yeah, so for the very first version that we released, it actually only took us 3 weeks. So we designed and developed everything in just 3 weeks. はい、回答3週間でデザインと開発のすべてを終えられたようです。How about your the next release between your first launch and the phases after on? So I let me see if I can pull over. Yeah. So we did this quick fix. Let me find it. So this kind of quick fix was done in about a month, but then we took a lot of time to research and we released the next version. This was the prototype that we did about 2 months later. And then we released this version about 3 months after that. Thank you very much. はい、最初のバージョンはデザインと開発含めて3週間で作られたというお話だったんですけども、その後のプレゼンテーションの中にまたクイックフィックスはその後、1ヶ月、で、その次のバージョンは2ヶ月後、さらにその次のバージョンは3ヶ月後といった、それぐらいのサイクルで開発をされていたようです。はい、ご質問ありがとうございました。では続けていきたいと思います。実際にマーケットである国を訪れてユーザーに会うことはとても大切だと思いますが、リモートでオランダにいながら、インドネシアの UX リサーチを行ううまい方法やコツなどはありますかというご質問ですね。聞いてみたいと思います。So we've learned that about the importance of visiting the target country in the market by yourself. Is there any tips to roll out some research from overseas without or before visiting the target company?
Sorry, can you say that question one more time? Okay, we've learned about the importance of visiting the target country in the market by personally, in person. However, I think there are many cases where it is difficult to visit the place so rapidly. So if you have any tips about rolling out some research from overseas, like without going there or before visiting the target country, do you have any tips around that? Please share it. Yeah, so like I said, I think if you can't go to the country, it's still very important to work with the locals. So if you can find a user research agency, we worked with a user research agency in Indonesia, or even if your company has a branch of even just maybe customer service people in Indonesia or wherever you're launching your product, or partner or account managers or anything like that. It doesn't have to be a product person, but you just really need to talk to the locals, which is the most important thing. Thank you very much. その国に行けないのであれば、現地の人と仕事をしてみるのがとても重要だというご回答いただきました。で、例えば、ユーザーリサーチのエージェンシーですね。日本においてポップインサイトがしているようなビジネスを海外でやってらっしゃる会社は結構いくつかあるんですけれども、そういった会社と一緒に仕事をしてみるのが一つですと。で、あるいはもしその国に支店みたいなブランチみたいなものがもしあるのであれば、その人たちと積極的にコミュニケーションを取るべきでしょうというようなお話をいただきました。で、必ずしもプロダクトの開発に携わっている方ではなくて、例えばカスタマーサポートの方であったりしても構わないので、とにかく現地に居住されていて、住んでいらっしゃる方と一緒に仕事をコミュニケーションを取りながらやっていくのが重要だというようなご回答をいただきました。ありがとうございます。はい。では、次の質問に移りたいと思います。アプリの UI 評価はどのように実施しましたか？色味や画像、ボタンの形など、アプリのテイストをユーザーに評価してもらうための観点があれば教えてくださいというご質問ですね。聞いてみたいと思います。Okay, let's move on to the next question. How did you make an evaluation about UI parts, the color, the size of the buttons or shapes?Or like design taste, please tell us about the viewpoints of asking the users about these elements. So for the UI, it was a combination of a lot of feedback from the local team. So everyone in the team in Indonesia, obviously they were Indonesian. Some of them were marketing people, some of them were customer service people. But since they grew up in Indonesia, I mean, they were the ones who was like, this is not correct. You need to redesign this. We need to rebrand this. And so actually a lot of that UI insight was both from them, mainly from them. And then in the user testing, we actually had users literally be like, this is boring, this is horrible, why would we use this? This is not like, you know, anything like we expect to see. But the main feedback was actually from our team. And so then we worked really closely with them on implementing the new UI. Okay. So your coworkers were the main people who were complaining about the UI in the first point. Did you have any evaluation access or something like that about the UI? Evaluation access about the UI? No, it was all basically hypothesis-based, gathering the feedback, creating a new hypothesis. But in terms of evaluation feedback, we did do market analysis. Okay. And of course, you need to consider things like accessibility as well. But other than that, there wasn't any sort of framework that we used. Okay, thank you very much. ありがとうございます。UI については、基本的にローカルチームですね、マーケティングやカスタマーサービスなどのチームから寄せられるフィードバックにまずは頼っていらっしゃったというお話です。で、その後のユーザーテストでも、特にその評価軸とは設けずに、仮説を立ててそれを検証していくということを主な目的として進められたというようなご回答いただきました。ただ、一部例外はあるというお話で、例えばアクセシビリティ等に関しては、もう確立された評価のフレームワークが整備されていたので、そういった観点については、評価軸のようなものを既存の評価軸を使って評価をされていたというようなご回答いただきました。はい、ご質問ありがとうございます。今までいただいているご質問は基本的に
あれですね、Q&A のタブの中で、回答欄のところにテキストとして記載をしておりますので、随時ご確認いただければなというふうに思います。はい。では次の質問に移ります。毎回テストするプロトタイプは何パターンくらい作成していましたか？どの施策が丸で、どの施策が×かの個別の施策判断をどのように行っていたか知りたいですというご質問ですね。聞いてみたいと思います。Okay, moving on to the next question. How many patterns have you prepared upon testing each prototype? How are you evaluating the pros and cons among those prototypes? So just so I'm clear, so the first question is how many versions of the prototype did we test? Yes. And then the second one is how did we evaluate the success of the prototype? Exactly, yes. Okay, so throughout the entire product development cycle, we tested 3 or 4 different big prototypes. And then whenever we wanted to release a new feature, we would actually have the team in Indonesia do street testing and do a very quick test of a prototype that I put together just for that feature. So ultimately the 2 biggest things that you're looking for are usability, and then does it solve the user's goal? So usability, you can understand by just observing the user use your app. So if you give them a scenario and you say, please book this hotel, but they can't find the button to click book hotel, then you know that you fundamentally have a problem with the way that your UX and UI is laid out. But otherwise, there's also a measure of, talking to them throughout, asking them to think out loud, and also following up the test with questions like, do you feel like you successfully completed your task? Do you have any questions after you did this? Would this be something that you would use in your day-to-day? And so it's a combination of the 2 of those. Okay, thanks very much. Did you mention street testing? Yes. So like you go out to the street and let someone use your test application? Basically, so basically the team in Indonesia would take the prototype on their phones. They would go to the mall and they would keep an eye out for our target audience, like our target user. And then they would be like, hey, I'm from Booking Local. We were wondering if you could test this for us, and would ask them kind of a series of questions. And that's just a quick way to validate design. Okay, very interesting. Thank you very much. ありがとうございます。新しい機能をリリースする際には、プロトタイプとしては、3つから4つ作ることが多かったと、まずご回答いただきました。で、それらをどういうふうに評価するかというところなんですけども、今お話しいただいたのは、ストリートテストですね。で、ブッキングローカルの場合は、ショッピングモールに、開発されているメンバーが出かけていって、で、ターゲットに近そうな感じの方にお声掛けをして、で、ちょっと試しにこれを使ってみてくださいというような形でテストされていたそうです。で、その際に、施策の良し悪しを判断していた軸が2つあるというようなお話で、1つが、そもそもユーザビリティが良さそうか。で、これに関しては、もうユーザーが触っている様子を観察していれば確認できるというふうにおっしゃってました。で、もう1つが、ユーザーが目的を正しく達成できているかどうかというところで、これは実際に触っていただきながら、そのユーザーがどういうふうに画面遷移しているかもそうですけれども、実際に考えていることを発話しながら使ってみてくださいというような形で、シナリオとタスクを与える形でユーザーに行動してもらうことによって、ユーザーが正しくスムーズに目的を達成できるかどうかというところを注視していたというふうにおっしゃってました。ということでまとめると、個別の施策判断の軸としてはユーザビリティの軸と、それからユーザーが目的をどれだけスムーズに達成できるかという2つの軸ですね。これらを基準に判断をされていたといったご回答でした。ご質問ありがとうございます。はい。では、次のご質問に移りたいと思います。インドネシア現地でのユーザーテストのテスト設計について質問です。テスト設計にカミーユさんや本社側のチームメンバーも参加されましたか？参加されたとしたら、どういった関わり方をされたり、現地調査会社とすり合わせましたかというご質問ですね。はい、聞いてみたいと思います。Okay, to the next question. Did your headquarter team
participate in the test or interview planning? And if so, what kind of role were they having? Or did you communicate, did the headquarter team communicate with the local research agencies as well? Yes, so the way that we worked with the local research agency was the research agency would recruit the users for us, and they would provide us with the facilities to run the tests. They gave us all the equipment we needed. But me and the product manager actually were the ones who created the research plan and the interview questions, the scenarios for user testing, etc. So the other roles were included in the entire process. Their role was to primarily provide feedback. So I would write it and then send it out to everyone and get feedback. And for the local team, they also were there to provide feedback, but also provide translations for the script and the scenario as well. So you had the main role to create questions and scenarios for the research, and you asked for the headquarter team to give you feedbacks about those. Okay, thank you very much. はい、ローカルのリサーチエージェンシーはユーザーをリクルーティングしたりだとか、施設を提供したりとか、そういった役割を持っていらっしゃったようです。で、カミーユさんとそれから PM の方はリサーチの計画ですね。どういった質問をするかであったりですとか、ユーザーに対してどういった、シナリオを与えるかといったところを作成されたというお話でした。で、そういった質問シナリオはヘッドクォーターのチームにも共有して、他にこんな質問もしてほしいであったりですとか、こういうシナリオだとより良いんじゃないかといったようなフィードバックをヘッドクォーターのチームからを含めて得ていたというようなご回答でした。はい、ご質問ありがとうございました。はい、では、次の質問ですね。英語でいただいてますので聞いてみたいと思います。Okay, thank you for your presentation. You said the Amsterdam team collaborated with Indonesian local researching company. Were there anything you were surprised how they researched the market, or was it exact way you expected? Yeah, so like I said, the research agency was mostly there to recruit users for us, provide us with the facilities we needed. But in terms of the actual research planning, that was done in Amsterdam. But in terms of the way they recruited users and the way that they set things up with us, they acted as consultants, and it was exactly the way that I expected it to be. Okay. Thank you very much. ありがとうございます。そもそものご質問は、ローカルのエージェンシーの役割の果たした仕事で何か驚くポイントはありましたかっていうご質問だったんですけども、おおむね期待通りの役割を果たしてくれたというのがご回答ですね。先ほどの質問回答でもありましたけども、エージェンシーは主にリクルーティングや施設提供が主な役割だったというところで、そういったコンサルティングに近いような、役割は期待通り果たしてもらえたというようなご回答です。ありがとうございます。はい、続いてのご質問ですね。現地のプロダクトオーナーが制作部隊が現地に行くまで他の人の声を届けなかった理由は何ですかというご質問ですね。聞いてみたいと思います。Okay, moving to the next question. Were there any reason that the local product owner did not provide you with the local users' voice or local members' thoughts about your product? You said you were surprised to get some feedbacks about your UI that you have designed. Were there any reasons that they haven't provided that before you arrived at the local market? So really fast, I have 5 more minutes, so I'll probably answer this question and then the next one, and then I can answer the rest in an email. Okay, thank you. But to first answer this question, so that product owner actually ended up leaving after that happened, and he went to a new company. But at the time, I believe that he kept the information from me and from the team because we were given a very tight deadline to deliver. I mean, 3 weeks. We were told we had to deliver it as fast as possible. And I think that he didn't want us to spend more time researching and, you know, really understanding our users because he just wanted us to build an app as fast as possible. And that's not necessarily his fault. We were getting pressure from the business.
we were told we might not get funded, all of this stuff. So I think it was just a matter of we first had to fail and realize how important it was to hear from the locals in order to really invest time into it. Thank you very much. ちょっと時間の関係でこれとあと次の質問にご回答いただいた後で、一旦カミーユさんは退出いただくという形になります。ご了承ください。はい。で、今のご質問への回答ですけども、3週間しか作業時間が確保できなかった中で、プロダクトオーナーの最も大きな、最も重要視していたのは、プロダクトを3週間リリースすることであったといったところで、そういった環境の中、よりリサーチに時間をかける必要があるような現地のフィードバックは、あえて共有しなかったのではないかと、そういうような事情で情報を、ある意味伏せていたのではないかというようなご回答でした。Okay, so the last question. You said to meet the basic requirement of users is very important, and I think that's true. But how about the differentiate? What methods your team did to differentiate your product from other competitors' products? Yeah. So basically, when we did our user testing, we also user tested the competitors' products as well. So when we user tested the competitors, we found a bunch of problems that they weren't currently solving. So we could see where the competitors had problems with their users, and then we could actually fix those with our product. I think that's a very good point of usability testing. You can provide your usability testing of your competitors. ユーザーテストの際には競合のアプリも対象にテストされたということで、競合がまだ解決していないユーザーの課題を先行して先回りして解決することによって差別化を図るといったようなことを取られたというようなご回答でした。はい、ちょっとまだいくつかご質問あるんですけれども、一旦カミューさんもお時間ということで、一旦Q&A のセッションはこの場では以上としたいと思いますけれども、残った質問もカミューさんにこの後メールで聞かせていただいて、まとめて後からご回答させていただきたいと思います。本当にたくさん質問いただきまして、どうもありがとうございました。Okay, so that will be all for our Q&A session. I'll be sending you some emails about the remaining questions later on. Thank you very much. Awesome. Thank you so much, you guys. ありがとうございます。